Boyne barini khumno kholla musungui bo kholla kiriyo kholla lachiyo tamuse khaisine wansugi se pailia Wakol tharui khabang kharu manoba tamni kiri lachito da boya Langmani lama himna thangkele khoroksale logisung nangu angle nono na khabai khukbai logisung khaina no khaw tharika nma bai wan suitu Sui jana tongkheba manjaka khropsana angnai bahai ke philiman nai lama tungsani boro bukha kaisani halo ni kongna ang bukha bani ya chakha Boyni sitra khaklu bubar anile rangchakni khumbar puila mai khlai jadi hinjakmani kormoti bai angle bonono lamsogoi tong ha bai durpa ase fruse angle sakbaksa nangbai ka hamangai bo hamiangai bo sakni gana ni boro do norong ni kongna nang sithung Nokhabai baksa jumai tongma hai khumbai baksa bahai tongma hai norok khorok ni hamjangma haikena thangai tongsite Da boya nung tamni bagi kachal nung bai malaya baluk sukha kormoti Da boya ukoli matishi thai hake yorshu bukha kijir nayo Baba sose nung bai kishipan choya asuk bai ke nung bukhana subai chini hamjakma kathar singke jesuk kebeng nung phana stong thong gobi hamjakma na ke busuka ge meya buma bu sal busuk busana khakhe goi tongman nai kormoti bukhana krak khaidi ang samani kokna khnadi angle nung bai nukhong khanan kokno wansugoi busuk simang nugui tongkha Saimalia da boya Tinang matam na singi jo